Folktale Manipurbu tabiriba khwai pumnamakpu ehanba maktada ehakni koknono khurumjari. Channel asida nungairaba phunga wari macha paurongna chingba kaya ama puzarake. Amadi mayamna nusibiduna channel asibu like, subscribe amadi share tawbasu kawbidanaba haizari. Mayam ngasi puzarakliba wari asigi mamingdi Lukhrabi macha jatra. Thaina mamangaida lairabi Lukhrabi amaga machanupa jatra kauba amaga khul amada leiramboiri. Machanupa aduna pakhang pharaklabada noma mamada hairami. Ima aikhoina lairiba ase koknaba khurana hidinga lalonba chatliba se aisu yaujurugi makhoigi matung inaraga aisu hidinga lalonba chatlabadi tare senza kharada oirasu phangba yai. Phanglakpa tare senza aduna imagi mateng kharadang oirasu kanani. Imana khurada amukta hainabi. Ibungo hidinga lalonba chatpa haibisidi nungaiba thabak nattido. Onthokna wakraba thabakni. Hi da honduna tumham zapham khangdana chatkadabani. Nasana ha yabna oiri. Waduna tokani kanaroi. Haiduna phanna yamna kanna themsei. Adubu machana chatningbagi mayaina hanna mamada taksilakpa adudadi khangba ngamdraduna chatta chakrasanu haiduna makhuragi manakta chatlaga machanupa jatrabu hidinga lalonba chatpu pubiyu hainaruri. Makhurana angang oimali kari kanabano waduna tokani haiduna ahanbada yaramdi. Adubu jatragi mamana handakti pubiru waragana matungda maranai tokchorasani haibadagi yaningda yakri. Mathangi numitta changan charaga mapa macha adu turilgi makha pangna hi hontharakpana numit humni leptana chatlambagi matung numit taramdaida lam amma thengnaduna hi adu leiraida punsilamlaga makhoi ani torbanda kakhalakli. Makhoi anina changsinduna asum yengbada hingsabina chathokibadagi lam aduda mi kana amata taramdri. Makhurana jatrabu hi sangu haiduna sanghalamlaga hensangna pithiba satkibu oiri. Jatrana mathanta torbanda asum leptuna leiringaida khara laptakna nupi macha khara wari sanabagi makhol tai. Koyeng yengduna masak matau phazarabi nupi macha anikhak phakta phamduna khulokpi sanaduna leiribadu hek ururi. Kana no hangi haiduna changsilakhibada leisabi macha anidudi jatra ubada mapam ikhang khangaudana sat mangthokri. Makhoina phamlamba sanagi phak adudi taaduna lehauri. Jatrana changsilaga phak adu paikhatuna yenglingaida makhurasu halaktuna unari. Thokiba thokdok pumnamak makhurada tamduna tahallabada makhurana hairei. Leisabi singdo heloi soidana oiramgani. Kanadi jasi sanagi phak asina namana chagi lairaba hongdoknaro. Makhuragi wadu tabada jatrana khura ai lehokige leisabi anido mira laira khangdri makai yumda halaroi. Haiduna sikhang khangduna lehauri. Phare adudi ai chalokige phak asi namada piramlaga chayon ama hek phabaga mafam asida amuk laki. Hairamlaga makhurado mayum maikai tamna hi honduna chatkri. Jatrana thengnakiba leisabi ani ado amana sorarengi machanupi menu laimani amana patal ningthogi machanupi leinu laimani. Makhoi animak haying onba ngami. Jatrana leisabi ani ado kadaida chatkrigi haiduna koirei leiduna yengbada chatkhiba mafam ado khangdri. Ngasai makhoi anina phamlamba nungpak ado haikatuna yengbadadi surung macha ama leiramli. Jatrana surung manungda maraduna kumtharakli. Amama marakta asuma maduna kumtharakpana. Anganba mapham yauraduna mathang lakpana phazaraba pukri ama thingnari. Pukri adugi mapanda leinu leimana iruzaba loiraduna masam hatuna leirami. Jatrana lainu laima ubada makiba leisabi anidugi marakta amani haiba khangladuna loina tapna napi marakta pakta satharaga samjet halibi lainu laimagi makhutjeng ta pairuri
Lainu laimana hengnakraba nupaduni haiba khangli. Jatrana ibema nangbu taibang mira natraga khoyum laira. Hanglakpada lainu laimana aidi pata leibak asigi ningthaugi machanupini. Imingna lainu laima kawi khumlai. Adudagi lainuna amo nangbu ibungo ngasai itamenu laimaka aikhoi anina khulokpi sanaringayda lakiba nupadura. Hanglakpada Jatrana man nakhoi anibu thiraklibani haina khumlai. Lainuna adudi ibungo mafam ase kuina leiba yadaba mafamni. Leibak asida ai nattana kanagumba amata leitrabani. Aigi ima ipa miyam pumnama hingsabi amana loina chathokre. Ai khaktang magi seba tawnaba khaklibani. Hingsabi ado machinjak thiba sakri. Mahak laklabadi ibungo nang thawai mangba soidri. Haina hairakpada Lukhrabi machaduna Jatrana sirabasu janglabasu adumangairi. Aidi ibema nangbu pudana chatpa ngamlaroi haina khumlakhi. Tanja aduda hingsabi pairakpagi makhon tarakpada Jatrana mapana takpiramba laiwadu makhubakta solaga masa pumba nanthabada khudakta pikraba sanagi haying ama onduna lainu laimagi manakta changsilakpada minam namduna misa chaningi minam namningi hairakpu oiri. Madu tabada lainu laimana kari haiba iben aibo jabirage haibro. Sida lairibase isu ibentani. Hairakpada hingsabi aduna isu budi kari ki chagadage. Hairamnaga hingsabi ado mana pharakpa samulam chado chathokli. Nongalaga hingsabina machinjak thiba chakringayda Jatra haying olambadagi mi amuk olakli. Lainu laimana ibungo hingsabina chakringayda aikhoi mafam asidagi chalhaurasi. Haina hairaklabada Jatrana ibema nangbu pokpa napa ningthau nama maharani amadi laibaksigi praja pumbabo sathokiba hingchabi isi hatanadi ai chatlaroi. Haibidagi makhoi ani hingchabi adubu matau karamna hatkatagi haibadu watanarakli. Ngihag lairaga hingchabidu pairakli. Hingsabina manak changsilakpa ubada lainu laimana ngasai tanakiba wa adugi matung inna sikraba mama mapa kauduna kapsin lausinari. Hingsabi aduna lainu laimada karki kaplibano hangbada lainu laimana ibe nangthi ahasum pusilai. Nongmadi soidana sirani nangna siraga aidi laimina hongnaba kanasu leitri. Ipaning thau ima maharani amadi laibaksida lairamba miyam nangna nongmagi jara tamduna loina chathokre. Asuk saukraba pata laibaksida hinghauriba haibabu ai thantangaire tho aduna dang siraba matungna kanaga laimina hokadage haina pungning nungsiduna kaplibane. Hairaklami laisabidugi wadu tabada hingsabiduna nokladuna hairai. Hai adugidamaktabu kappa hongnabro apangbi nabendi soksi siroidabani ying ada uthakta thelibasing ase ubara. Tumba asina ibengi kokni lirung asina khwangni aduga sengbang mahum asida lairiba sengbang mangasina ibengi thawai mangani. Makhoi sing asina hek lairiba makai naben soksi siroi kapkanu toklo. Hingsabi ki wadu tabada lainu laima kappa tokladuna noklaga hairai. Sibu siroi hairabadi iben chaningba mafamda chalo ai nangi nayum naikai sangduna leike. Asumna makhoi ani harauna wari sanaduna ahing aduma lele. Sanagi haying onduna lairiba Jatrasu makhoi anina sanariba waridu loina tari. Nongaladuna hingsabina machinjak thiba sakringayda sanagi haying honduna lairamba Jatrana taibang mi oladuna lainu laimaga loinana hingchabi hatnaba thaurang sinba haurakli. Hingsabina haikiba matung inna u adu kakhatlaga Jatrana lirung adu ta paibada arapa jingdonda chauruba lairen ama phagi honariba hingsabidu matu mamam khyau chunglami.
ꯀꯔꯤꯒꯨꯝꯕ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯥꯔꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯂꯥꯏꯔꯦꯟ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯝꯕꯗꯨ ꯇꯣꯛꯂꯗꯨꯅ ꯃꯌꯨꯝꯂꯣꯝꯗ ꯄꯥꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯉꯔꯪ ꯉꯔꯪ ꯉꯪꯂꯗꯨꯅ ꯅꯣꯡꯊꯛꯇ ꯄꯥꯏꯔꯛꯄꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯑꯗꯨ ꯄꯦꯛ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯗꯦꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯈ꯭ꯋꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯂꯤꯔꯨꯡꯗꯨ ꯇꯦꯛꯂꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯄꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯂꯩꯃꯥꯏꯊꯛꯇ ꯕꯣꯝ ꯂꯥꯎꯅ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯇꯥꯔꯤꯕ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯁꯤꯠꯂꯗꯨꯅ ꯂꯥꯛꯄꯅ ꯃꯌꯨꯝ ꯌꯧꯒꯗꯕ ꯈꯖꯤꯛꯇ ꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯇꯨꯝꯕꯥ ꯑꯗꯨ ꯄꯣꯞ ꯂꯥꯎꯅ ꯊꯨꯒꯥꯏꯕꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯑꯗꯨ ꯀꯥꯏꯔꯦ꯫ ꯃꯀꯣꯛ ꯀꯥꯏꯅ ꯆꯦꯟꯁꯤꯜꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠ ꯑꯁꯥꯡꯕ ꯃꯇꯨ ꯖꯣꯝ ꯖꯣꯝ ꯂꯥꯎꯕꯗꯨ ꯇꯤꯡꯊꯣꯔꯛꯂꯒ ꯂꯩꯅꯨ ꯂꯩꯃꯒ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯒ ꯐꯥꯒꯦ ꯇꯧꯔꯛꯄꯗ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡ ꯃꯍꯨꯝꯗꯒꯤ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯃꯈꯨꯠꯅ ꯄꯦꯠ ꯄꯦꯠ ꯃꯦꯠꯇꯨꯅ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯁꯦꯝꯕ꯭ꯔꯥꯡ ꯃꯉꯥꯗꯨ ꯃꯦꯠꯈꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯦꯛ ꯍꯥꯠꯇꯣꯛꯄꯒ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯑꯗꯨ ꯈꯪꯂꯥꯎ ꯂꯥꯎꯔꯝꯂꯒ ꯏ ꯑꯣꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯦ꯫ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯤ ꯁꯤꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯂꯩꯅꯨ ꯂꯩꯃꯗꯨ ꯁꯨꯔꯨꯡꯗꯒꯤ ꯐꯥꯎꯗꯣꯛꯂꯒ ꯈꯨꯂꯣꯛꯄꯤ ꯁꯥꯟꯅꯐꯝ ꯑꯗꯨꯐꯥꯎ ꯄꯨꯔꯛꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯌꯧꯕꯒ ꯂꯩꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯑꯩꯕꯨ ꯂꯧꯕꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗꯤ ꯏꯇꯥꯃꯤꯅꯨ ꯂꯩꯃꯕꯨꯁꯨ ꯂꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯌꯨꯝ ꯄꯥꯜꯂꯒꯨꯝꯁꯤ ꯍꯥꯏꯅꯩ꯫ ꯄꯥꯟꯕ ꯇꯥꯔꯒꯅ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯄꯥꯟꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯉꯥꯡꯅꯩ꯫ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯋꯥꯐꯝꯁꯤ ꯌꯥꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯂꯩꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯅꯨꯡꯄꯥꯛ ꯃꯊꯛꯇ ꯂꯦꯞꯂꯒ ꯃꯇꯥ ꯃꯤꯅꯨ ꯂꯩꯃꯕꯨ ꯀꯧꯔꯛꯂꯕꯗ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯑꯃꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯃꯤꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯃꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯊꯨꯡꯂꯔꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯍꯦꯛ ꯂꯥꯛꯄꯒ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯆꯣꯡꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯗꯥꯡ ꯄꯥꯏꯕꯗ ꯃꯤꯅꯨ ꯂꯩꯃ ꯈꯪꯗꯨꯅ ꯈꯪꯆꯦꯟ ꯆꯦꯟꯒꯦ ꯇꯧꯏ꯫ ꯁꯥꯎꯔꯗꯨꯅ ꯂꯩꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯂꯝꯃꯤ, "ꯏꯇꯥ, ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧꯅꯣ ꯅꯪꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯦ? ꯑꯩꯗꯤ ꯇꯥꯏꯕꯪ ꯃꯤꯅ ꯁꯣꯛꯂꯦ꯫ ꯀꯔꯝ ꯇꯧꯅꯤ? ꯂꯥꯏꯔꯝꯂꯦꯟꯗ ꯇꯤꯟꯕ ꯌꯥꯔꯔꯣꯏ." ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯇꯞꯅ ꯏꯪꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯕꯗ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯃꯠꯇꯗ ꯂꯩꯃꯤꯟꯅꯁꯤ ꯍꯥꯏꯕ ꯌꯥꯅꯔꯗꯨꯅ ꯃꯈꯨꯔꯥꯅ ꯍꯤ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯔꯤ ꯍꯤ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯒꯤ ꯃꯌꯨꯝꯗ ꯂꯥꯛꯈꯤ꯫ ꯃꯤꯅꯨ ꯂꯩꯃꯅ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯇꯝꯐꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕꯗ ꯊꯣꯛꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ꯫ ꯊꯧꯅꯥꯕꯨ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯊꯣꯛꯑꯕ ꯑꯃ ꯂꯥꯛꯏ ꯊꯧꯅꯥ ꯂꯩꯕ ꯖꯇ꯭ꯔꯥꯅ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯃꯆꯥꯅꯨꯄꯤ ꯑꯅꯤ ꯂꯧꯗꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤꯕ ꯃꯊꯧꯅꯥ ꯃꯔꯤꯡꯖꯦꯟꯒꯤ ꯃꯄꯥꯜꯅꯅꯤ꯫